Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Ижади төркем исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Программабыҙҙың махсус сығарылышы Һаумар башҡорттарына арнала. Һаумар өлкәһендә йәшәгән милләттәштәребеҙҙе тарихи-этнографик әҙәбиәттә ырғыҙ кәмәлек башҡорттары тиҙәр. Улар башылса өлкәнең Глушица, Оло Чернигов райондарында йәшәй. Был ер башҡорт мәҙәниәтенә оло шәхестәр биргән бәрәкәтле төбәк. Башҡорт әҙәбиәтендә тәүге романсы ҡатын-ҡыҙ Һәҙиә Дәүләтшина өлкәнең Хәсән, билдәле дәүләт һәм партия эшмәкәре яҙыусы Ғөбәй Дәүләтшин Ташбулат, Басырҙың мәғариф министры Фатима Мостафина Диңгеҙбай ауылында тыуған. Әҙәбиәт йылы сиктәрендә Башҡортостан Республикаһының Милли әҙәбиәт музейы хеҙмәткәрҙәре Һамар өлкәһендә экспедиция ойошторҙо. Экспедиция Оло Глушица районының Ташбулат ауылында эш башланы. Музей хеҙмәткәрҙәре ауылдың өлкән кешеләре менән аралашты, уларҙан төбәк тарихына бәйле мәғлүмәттәр һорашты. Боронғо йыр, өләңдәр, мөнәжәттәр яҙып алды, китапханала халыҡ менән осрашты. Быйыл бит инде әҙәбиәт йылы һәм дә Бөйөк еңеүҙең 70 йылы, унан һуң һеҙҙең яҡташығыҙ Һәҙиә Дәүләтшинаның юбилей йылы һәм анан башҡала һеҙҙең бына Һамар өлкәһенең ошо 8 башҡорт ауылында бик күп арҙаҡлы шәхестәр тыуып үҫеп, беҙҙең милләтебеҙҙең данын күтәргән һәм беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙа билдәле булған шәхестәр. Һеҙҙең менән осрашып, һеҙҙән улар турында һүҙҙәр, мәғлүмәттәр алып, һәм дә үҙегеҙҙең йәшәйешегеҙ менән танышып китергә лә тейеп килдек. Унан һуң бына ошолай аралашып, беҙ башҡорттар бергәбеҙ дигән һүҙҙе әйтеп китергә теләк белдереп килдек. Ташбулат Ғөбәй Дәүләтшиндың тыуған ауылы. Башҡорт халҡы Башҡортостан тарихында яҡты эҙ ҡалдырғаны был шәхестең яҙмышы аяныслы. Ул репрессия ҡорбаны. Шуға күрә лә 20-нсе быуатта уның үҙе һәм яҡындары тураһында һөйләп бармағандар. Хатта туғанлыҡтарында йәшергәндәр. Беҙ табырға тейешле Ғөбәй Дәүләтшиндың, Һәҙиә Дәүләтшинаның, Рәшит Ниғмәтиҙең, Бәшир Хәсәндең, Фатима Мустафинаның һәм башҡа тарихи шәхестәрҙең тамырҙарын, туған-тыумасаларын, әлеге ваҡытта уларҙың нәсәптәре бармы, юҡмы икәнлеген. Бына мин әле һеҙгә ҡарап ултырған саҡта шундай уйланып ултырҙым. Ҡайҙа ғына бармаһам да кешеләр белән, ауыл кешеләре белән осрашҡанда да, бына ауыл кешеләренең иң әсенгәне ул ауылдың кешеләрҙең тарихын бик әҙ белүҙәре. Һәҙиә Дәүләтшинаның әсәһе Гөләүһәрә Оласәй, уның әсәһе, уның атаһы кем булған, олаталары кем булған. Бер кешелә белүсе юҡ. Менә оласәләр, менә әсәһе яҡлап. Атаһы Лотфулла, Һәҙиә Дәүләтшинаның ире Ғөбәй Дәүләтшин. Энциклопедияларда, бөтөн китаптарда яҙылған Кирәй уҡыты. Дәүләтшин Кирәй дигән әйбәт кеше юҡ. Әхмәт Кирәй түгәндә әйбәт самалы. Иҫәпләйҙәр булырға мөмкин Дәүләт Кирәй. Бына нисә йылдар үткән, әйбәт нисә буын булған. Бер ерҙә дә төгәл иттереп, уның атаһын, әсәһе тураһында вообще бер нинди мәғлүмәт тә юҡ Ғөбәй Дәүләтшиндың. Шу хәтлек әҫәр яҙған Һәҙиә Дәүләтшинаның үҙенең нәҫел-нәсәбендә. Ире дә бит ул заман өсөн беҙҙең шу хәтлек арҙаҡлы шәхесебеҙ, институтының ректоры булған кеше, министр булған кеше, партизандар командиры булған, Мәскәүҙә эшләгән кеше, партияның арғаяҡтан тонында етәкселек иткән кеше, мәғариф министрлығында. Һәм төрлө ерҙә эшләгән шу хәтлек шәхесебеҙҙең әйбәт бер атаһын да, әсәһен дә бүгенге көндө белмәйбеҙ. Бындай хәбәрҙе ишеткәс, Ташбулаттар араһынан күренекле шәхестәрҙең шәжәрәһен аҙ булһа ла белеүселәр асыҡланды. Халыҡ хәтерендәге ошо мәғлүмәттәрҙе архив документтары, метрика кенәгәләре менән дәлилләргә генә ҡала. Минең әсәйем Хубылнисаның әсәһе Мәхбүрә Ғәрсәй белән Мәғзүмә Ғәрсәй, Гөлйәүһәр Ғәрсәй, Һәҙиәнең әсәһе бер туғандар булғандар. Мин аны бала саҡта беләйем, аны онотолған. Аҙаҡтан беҙ менә хәҙер иҫемә төшөрәм. Мәғзүмә Ғәрсәйгә Гөлйәүһәр Ғәрсәй килә ине. Беҙ аны күрергә барабыҙ. Бүтән мин былай бик
Күп ниләр белмәймен. Гөльяһар Гасеевның Мөфсет Карсевитендә Һәдия инәй булып сыга миңа якын туган. Һәдия дәүләтшин атаһы Лутфулла Гөльяһар Гасеев белмәймен аларны ниләр. Гасеев Хубылниса. Хубылниса Мәгъзүмә Гөльяһар Гасеев бер туганнар булганнар. Мәүлидә Мәҗит кызы Ташбулаттың ардаклы шәхестәре хөрмәтенә үз исәбенә тактаташ эшләткән. Төпкөл авылдан сыккан талантлы язучы Һәдия Дәүләтшинның шәхесе һәр дәвер иҗатчыларын да кызыксындыра. Уның турында спектакльләр куелган, кинофильм төшерелгән. Әмма ардаклы шәхестең язмышында фәһем һәм гыйбрәт булырлык биттәр бик күп. Улар өйрәнелмәгән, халыкка yetkерелмәгән әле. Мин Һәдия Дәүләтшина турында поэма тамамлап куйганмын тиярлегендә, уга бер бына сак кына йетмәй ине бер ян индереп торган йөрәге тибеп ибара торган бер деталь йетмәй ине. Менә шуны бәлки табырмын дип бана ошо сәфәргә килдем. Унан һәрдилә күрү минем өчен бик шатлыклы. Мин үзебезнең милләттәшләр белән очрашырга бик яратам. Ташбулатта заманында көсле күмәк хуҗалык эшләгән. 2 катлы мәктәп, иркен клуб төзелгән. Күмәк хуҗалык таркалгач, тормыш азрак хүлпәнәйгән. Яшьтәр калага киткән, әмма соңгы елларда авылга кайту, борынгы ата-бабалар кәсебе, мал көтү менән шөгыльләнергә теләүчеләр дә бар. Авылда кеше күп ине. Елнан исәмә туй була ине. Дөньяга яшь балалар килә ине. Исем кушканда бара торган канда, как ни булып инде. Куанышып, күстәнәсләр белән. Менә хәзер быел Ниса елсында яңа бер кыз бала дөньяга килде. Кышкын шуны күрдек. 2 малайымда күрдә шунда алама өем бар ине. Эшертеп ташлап шунда кайтарып дигәннәр тоттылар. Өйдә ташламайлар. Хамар башкортларының атава йөрдәре 15-16 буатта ук грамоталар менән билдәләнгән. Ташбулаттарның да йөр турасында грамотаһы булган. Земельный грамота дип язылган инде ул. Теге мен пионер вожатый булып эшләгән вакытта бөек еңеүнең 35 еллыгына документация собирать иттек. Без авылдан йөреп, һәрбер унида. И шул вакытта мен ул грамотаны күрдем. Мусина Канифа әбидә. Өфө калаһыннан Рами Гариповтың интернаттың укытучылары, укусы балалар килеп безнең яктан тоже экскурсия кылдылар. И безнең якта изучать тарихын изучать бергән вакытта ана шуларга әби бирбиләр. Авылдан йөр турында документы ана шул интернатта булырга тиеш хәзер ошо көндә возможно булырга. Аны мин үземнең күзем белән күрдем. Һәр авылда Курайсы һәм Ярсы Юнир Хагынбаевтың сыгышын халык яратып кабул итте. Хатирәләр буенча Хамар башкортларында катын кызлар да курай тарткан һәм кыу курайдарды мейес кашыганда хаклаган икән. Хамар өлкәһенең башкорт авылдары сагыштырмаса яшь санала. Сөнки был биләмәләр борын башкорттың яйлау йөрдәре исәпләнгән. Был турында рәсми документтар да бар. Мәсәлән, Кәрәлек буендагы Ташбулат авылын бүгенге Баймак районының Ишмөхәммәт авылы кешеләре 1806 елда нигезләгәннәр. Ашлык уңмаган йот елда улар ошында торып калган дигән мәгълүмат бар. Моратша авылы Ташбулаттан сак кына иртәрәк 1797 елда барлыкка килгән. Башкортстандың Милли әдәбият музее хезмәткәрләре экспедициясының икенче тукталышы Моратшала билдәләнгәйне. Авылга Моратша Акиров нигез алган. Ревизия мәгълүматлары буенча уның Сәйит Баттал исемле улы Заурят ясавул чинында. Сәйит Батталдың Әхмәт Янулы Моратша мәчетенең имам хатибы булган. Моратша үзе 1834 елга ревизия алдынан вафат булган. Менә бу таш белән Моратшан баш кеше инде. Ул башлап җибәргән. Ошо ердә
Мұратша. Нисанчы жылдан, шунсы нисанчы жылда вағат болғанды. Ну, қойғандар мен, потому что мұнда ялған древний язык, ол перевод аны көп кіші білмей. Арабша кіші білсәлі, но арабским буквам ялған бұрын тілдер инде. Һуңгы елдарда Хамар башкортлары арасында үзләренең үткәне менән кызыксынучылар арткан. Моратша мәсетенең имамы хатибы Кахир Муллала хакланган гарәп телендә язылган борынгы шәҗәрә башкорт теленә аударылган. Онда тарихи шәхес Моратшаның нәселе асык күренә. Безнең яктан башкортлары ул зур кызыклы история. Аны изучать торган кешеләр бар ул безнең якта. И күп документальный подтверждениелар бар, даже грамоталар, кагыйлары. Безнең башкортлар шу якта. Алар как если пограничной службы, типа, это современный шулай была инде. Относились к уральскому казачьему войску, относились беднякларны. Алар шул службу несли. Мында болган дубовый мед, али бирәк дегендә Самар болында. Мында Каралывский мед болган, тагы берничә мед болган, но аларның исемләрен белмәйм точно. Якталы бар ул, Хасан авыл ягына. Анда умет нимә дип умет дип мин Рашкаин кеше, белгән кеше. Умет ул как заставленный, если по-современному түшүндүрүп айта. Анда лошадей меняли, почтовых, ездовых, как инде шулай болмайды. Ашаргала, кунаргала, или котлардан жүргөндөр. Шул бен онда байлык кишилер болгон бұрын вакытта, вольный кишилер жүргөндөр. На Моратша ол один из них. Бөек рус язучысы Лев Толстойдың Хамар башкортларына кымыз менән дәваланырга килүе турасында рәсми документтарда кәрәлеккә килгән тибедила. Әмма ул мәлдәге быдаулык өйәдендә Кәрәлек исемле авыл булмаган. Графтың утардары Моратшанан 10-12 сакрымда ятһала, ул тәү тапкыр 1862 елда Моратшала туктаган дип хәтерләй авыл карттары. Хамар башкортлары башлыса Кәрәлек һәм Ыргыз елгаларын һаулай. Ташбулат, Моратша авылдары Кәрәлек буенда урнаша, башка авылдар Ыргыз буена тезелеп утырган. Хәзерге асфальт юл буйлап уларның араһы 150 сакрым тирәһе. Ә инде 2-8 дала юлдары аша улара 40 сакрымды гына тәшкил итә. Касандыр Хамар өлкәһендә бер титтәннән артык башкорт авылдары исәпләнгән. Узган буаттың 70нче елларында Рәсәйдә эре совхозлар төзелгәч, вагырак авылдарга перспективаһы дип игътибар бүленмәне. Һөдемтәлә күп авылдар иске карталарда гына торып калды. Һәдия Дәүләтшинның туган авылы язмышыла шундай. СССРның совхозлар бетте. Совхозлар беткәч, ярдәм юк, не юк. Буаларын Ыргыз буеннан. Һау бар иде. Һау бетте. Тәүлә 2-3 еллар итеп нефтяникларды Хуравинде тракторларын, бульдозерларын буа буып тордылар, аңнан уже партайдылар, партлар бетте, яшьләр күрсәтелә инде уже. Шулай итеп Хәсән авылы бетте. Экспедиция Хәсән авылының буш урамдарынан узды. Башкорт әдәбиятында гына түгел, төрки халыктары әдәбиятында танылып алган бөек язучы Һәдия Дәүләтшинага ул яшәгән дәвергә бәйле ниндәй булһа хатирәләр табырга тырышты. Дәүләтшиндар гаиләһе узган буаттың 20нче елларында авылдан чыгып китәләр дә, бында һаман да уларның нигез урынын беләләр. Экспедиция агзалары ул урынды ла табып фотога төштеләр. Баймак районы хакимияте тарафынан урынлаштырылган стелланы күрше Костин авылына күсергәннәр. Касандыр Хәсәндә яшәгәннәр үзләренең йөрдәрен карталардан гына таба. Хамар калаһынан Марат Акиров 1963-1970 елгы кварталарда тергезгән. Мин бит атайым Хәсән авыл кешеһе. Менә шунда карап торам да безнең атайымнарның торган өйләрендә күреп калдым. Кайдан алдың бу тиклем планнарды? Моны бәлки вакыттан уен бар иде, шуны ясадым. Молодец. Анан карале шунда Әскәп кызыгы дигән җир бар ине. Әскәп кызыгы монда бар, так, кем. Менә шунда. Шунда без һуйна торгандык бәлки вакытта. Яры бейек була торган, әйеме? Һава күп була торган. Күпергә мен аны усып төшкән шул күпердән. Исәп белән бала вакытта. Күпер. Аха, на күпер, молодец. Моны гызден картайымның кызыгы. Менә бу якта бар ине шул. Мәктәп кайда булды? Мәктәп монда, өстә менә. Мәктәп шунда булды. Мәсет яр буенда ине. Менә бу мәсет. Шунда мәсет ине. Монда Һәдия Дәүләтшинның өйенең урыны.
Һәдия Дәүләтшинының варифтары бүген өлкәнең төрле авылдарында көн итә. Ядыусының тыуган яктарына кайткан мәлдәрен иҫләгәндәр уның әсәһе Гөлъяүһәр әбейҙе күргәндәр бар. Инәһе, минең атайым белән инәһе бер туган булганнар. Һәдия Дәүләтшинаның инәһе 51-52 ел килде. Шунда мине Диңгеҙбайға килгәндә, Диңгеҙбайҙан Йомағуша тигән кеше мине төнө белән алып килде. Ул ваҡытта шәм юҡ ине, свет юҡ ине. Шәм генә ине, өйгә индерҙем, ултырттым. Мин әйтә, туғаным киләле ти. Минең атайымның исеме Исмәғил. Исмәғил ағайымны тап үҙеһең бит ти. Тап ашағанһың ти Исмәғил. Ул ваҡытта Һәдиә апай ултыртқан болғаннар екен, шуның ҡайғыһынан түҙә алмай сығып киттем дип иланы бахыр. Далала, ауылда өнһөҙ. Тик ҡасандыр өй сардағына ҡағылған сыйырсыҡ ояһы ғына ҡошсоҡтарҙың тауышынан сыр сыу килә. Был бит үҙе йәшәүгә ишара түгелме? Өлкәнең Ырғыҙ мәктәбендә башҡорт теле һәм әҙәбиәт уҡытыла. Район етәкселеге хәстәрлеге менән ауыл клубы ремонтланған. Ауылда ҡарға бутҡаһы, кәкүк сәйе кеүек милли байрамдар онотолмаған. Экспедиция өлкәнең Ырғыҙ, Диңгеҙбай, Костины, Таллы ауылдары халҡы менән аралашты. Августовка ауылындағы тыуған яҡты өйрәнеү музейы экспонаттары менән танышты. Оло Черниговка районы архив, китапхана хеҙмәткәрҙәре менән осрашыуҙар уҙғарҙы. Өлкәнең арҙаҡлы шәхестәренә ҡуйылған таҡтаташҡа сәскәләр һалды. Ат ҡуғанмаҡ, тиһен барып, туға тел менән. Пробука. Телгә һалма, на язык. Так ложишь. Тештің ортағына қояғын. Теліңді сығар әлі? Тұқта, сығар еще дәрек. Теліңді алса дәрек. Теліңді. Во. Во. Һамар өлкәһе башҡорттарында һуңғы йылдарҙа шәжәрәгә иғтибар артты. Ташбулат, Моратша ауылдарында шәжәрә байрамдары уҙғарылды. Улар үҙҙәренең сығышын, ата-бабаларының яҙмышын өйрәнеүгә ихлас тотонған һәм тәрәнерәк асыштар яһарға әҙер. Өлкә башҡорттары һабантуйында ошондай фиҙаҡәр шәхестәр менән танышырға яҙҙы. Һамар ҡалаһында йәшәүсе Марат Акировтың ҡартаталары сығышы менән Хәсән ауылынан. Ул архив мәғлүмәттәренә таянып, нәҫеленең шәжәрәһен төҙөгән. Улар инде потомственный дворяне. Сафарғали Акиров, оның браты Мухаммедғали Акиров инде, 14 классы инде, и Сафарғалидің малайы инде Ишмухаммед, помощник 9 кантона. Әйтелерінде 37 семья, но ул документтары тапманым. Біләм 25 дворов қатқан ерлері. Мен барам инде Киньяғолдан барам. Мен Марат, Ғали, Ғазиддин, Минхазиддин, Хосниддин, Давлетбай, Киньяғол. И Киньяғолдың атаһын пока білмейм. Мәскәүдә кем Иргадаға бирдем кем заявка инде. Анда инде документлар бар безнең башҡортларҙың кем тураһында. И шул көтәм инде, ҡасан ебәреләр. Может килеп сығар инде Киньяғолдың атаһы килеп сығар. Ҡыпсаҡ ауылы янында Ырғыҙ йылғаһы буйында уҙғарылған өлкә һабантуйына бөтә өлкәнән башҡорттары йыйылды. Һәр кем үҙ экспозицияһы менән таныштырҙы. Милли әҙәбиәт музейы төбәк шәхестәренең тормошона, ижад һәм хеҙмәт биографияһына, сәйәси эшмәкәрлегенә арнап, бай йөкмәткеле күргәҙмә урынлаштырҙы. Башҡортостан вәкилдәре лә килгәйне. Бүген көндә тырыштык инде, чтобы где-то факультатив, где-то чтобы начальное образование, как школда. Постарались единственное, что в школда, как Восьмилек, это Палдарга инде. Арғыҙ. Ну, мы также понимаем о том, что Министерство образования и Управление образования күпкә тотмайлар инде
кылды, потому что, необратимый процесс инде бара. Халк yok, iş yok. Баллар, естественно, да я. Onda bir 45 бала, iş ауылдан. Достаточно, беде хорошо ведь поддерживает Башкортостан. Мында ведь келелер экспедиции, они исследовательские работаларға алалар, мында ситуацияны. Но как бы то ни было, глобализация беде нық шухаттым, нық тейхәлі, біз расчетым, что башқұрттар қарап тұрғанда башқұрттарын әділеп үйленелер. Әлегә бер нәшрияттә лә дөнья күрмәгәне поэманан өҙөктө шағирә өлкә һабан туйында ла укып ишеттерде. Кыздар да, егеттер дә, яда белмәгән осракта ла мөхәббәт хаттары ебәрү усулын тапкандар. Мәсәлән, Гөлйөзем Айбулатка үзенең мөхәббәтен белдереп, нимәләр ебәрә әле ул, кем әйтә алыр? Ул күгәрсен мамыгы, шуннан һуң янган шырпы, бер яулык сугы һәм янсык ебәрә. Яулык сугы, улар һуңгы осрашкандагы яулыктың сугы, демәк, ошо осрашуыды хәтерләйбез дигәне. Күгәрсен мамыгы, күгәрсендәй осып барыр инем яныңа, канаттарым гына юк дигәнде аңлата. Ә янган шырпы, ул инде бына ошо шырпы күк мин көйүп янып беттем, һине һагынып дигәнде аңлата. Янсык, әлбиттә, кыз вәгъдәһе. Бына ошо айканлы ятылган үзүк. Һәдия. Bir күгәрсен гүр-гүр өй алдында ем сүпләне серле карай-карай. Кем өркөтте, капылысып китте, төшүп калды ергә күкһел каурый. Күгәрсен кош әллә сәлам бирде, әллә хәбәр алды үткәндәрдән. Кош каурые алып һингәндәр, хаттар килһә әүвәл һөйгән ярдан. Ишараһы дип әллә күктең өмидләгән булдым әдгенәнән. Таптым күк усын табышмақтың, бұл сәлам бит унан, Һәдиянән. Һәдиякәй, исеме китаптарда, исемкәйе хәзер әләмле, уның исеме менән бүләк алып ғорурлана күпме каләмле, Һәдия тип, ягъни бүләк тип, ата-әсә биргән исемен, һынмаҫ рухы уның, үҙе фәһем, исеменә торош, исеме. Рәхмәт, игътибарығыҙ. Хөрмәтле телевизор караучылар, ошуның менән тапшырыубыз тамам. Тәкъдимдәрегезне, теләктәрегезне әле экранда күренгән tv-rb.ru сайт адресына язарга яки Өфөләге 251-73-92 телефонына шылтыратып yetkерергә мөмкин. Без тапшырыуды әзерләүче Ижади Төркем һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Һау булығыҙ.